Dwi'n meddwl yr unig ffordd fysa fe actually yn gollwng y holl peth yw, os mae rhywun yn dod â plat, smasho fe dros penne, a fe fe'n colli cofe. Reit, heddiw bobl, da ni'n mynd i dysgu am y swingers lesbian hangover. Gael texto fi nawr yn gweud, cofiwch atgoffa nhw bod fi wedi helpu gyda'r cocktail challenge. Yeah, will do. Calimera a croeso i Codi'r Bar, yr official after show Bar Hansh, hefo fi Actavia. Mae'r cystadleuaeth yn boeth, dwi'n boeth, os da chi'n gallu gweld, a mae'r tywydd yn boeth. Ond ddim dyna dy'r unig peth boeth sydd yn y studio heddiw. Mae gennau absolutely iconic special guest. Mae gennau comediwr a cyflwynydd ar gyfres ar-led, Carwyn Blaeney. A hefyd, mae gennau cyflwynydd Hansh dim spin, Ivy Kelly. Off dan bloody guests. Sut ydych chi heddiw? Oh, very good. Fi'n really offi beth i di wneud allan. Dwi'n mwyn gwybod os ydych chi wedi gweld, ond mae gennau bar fy hun fama. Dych chi awyd bach o drink, just tymod i celebratio Bar Hansh? Fi yn mor sychedig, byddai rhywbeth yn clas. Be ti awydd? Gai angerdd yr aran, please. Sorry? Cocktail Nel. Cocktail. Oh my god. Exactly. Ti'n mwyn beth, dwi wedi trio cymryd hynna allan o bloody brain fi. Achos, sorry Nel. Y cocktail mwy... Be ddiawl oedd hi'n siarad am? Umbrellas yn represent y mynydde. Ond sorry de, ond... Actually, dwi ddim yn sorry. Sgan I ddim hein efo yma. Gytid. So, be arall? Byddai unrhyw mocktail yn... Mocktail, oce. Passion fruit yn iawn? Excellent. Iawn, oce. Nid oedd y hun, dechrau dwi'n gael ei talu digon. Joke, ond be bys chi'n licio? Just full fat seki, please. Full fat seki, gorgeous. Generous. Dwi'n gwybod a fi di... Oh, wow. Ydy spoons ar CVT, neu? Spoons? Yeah. Ydy spoons? Hwna ddim yn... Llwy e? Spoons, like Wetherspoons. Ydy'n edrych fel dwi'n gweithio. Dwi'n gwybod ffynnu, dyna ti'n cyrra. Os ydyn ni'n gweithio'n Wetherspoons, dyna chfo ma, so ni'n probably'n cael ei hate crime, to be honest. Ie. Ond... Iechyd da. Iechyd da. Neu fel maen nhw'n deud yn Bar Hansh, yamas. Yamas? Yamas. Opa! Please by smashing. Reit, cyn i ni fynd fewn i'r Pennod, unrhyw un o'ch chi wedi bod i Zante neu rhywle fel neu blaen? Na, da fi Lads Holiday yn dod lan, a sa'i di wneud un eriod o blaen. Y peth agosaf fi wedi wneud i Lads Holiday yw mynd i Llangrannog y blwyddyn 7. Lovely. Oedd hwnna wild fyd. Ie, dwi'n gallu gweld sut Llangrannog kind of fel Zante. Ie. Ti di bod rhywle? I Zante, absolutely not. I don't think I could do all the crowds soon. Mae fe just sensory. I'm neurospicy. It just is very, you know... Sorry, neurospicy. Much. Neurospicy. Dwi'n beth i clywed yna, dwi'n efo. Ie. So, ar y lot digwydd yn y Pennod diwetha, so just am recap bach, gwn i edrych ar y clip. Mae 6 o Gymru ifanc yma yn Zante i rhedeg bar Cymraeg cynta strip. Trio osgoi'r sac a chipio'r gwobr o 5,000 o bunnoedd. Y dasg oedd trefnu noson chwaraeon, ond oedd pawb ddim ar amser i'w shift. Guys, get fucked, da chi di bod? Ar ôl noson hir yn y bar, Rodri oedd yr ail berson i cael y sac. Pawb. Ac es i ar criw i smasho plate. Opa! Ac mae'r tensiwn rhwng Shea ac Angharad yn dechrau poethi. Pwy wyt ti'n meddwl sy'n neud y lleiaf o waith? Ddoi, ti ddim really wedi neud gormod. Diddorol iawn. Reit, felly ar ben y Pennod yma, da ni'n gweld bod Brandon ac Angharad finally di cyrraedd y bar, ond yn ofnadwy o hwyr. Be ddiawlwch chi'n meddwl am hynna? Sa'n surprised, ond mae ymateb Brandon yn ticlo fi, lle mae jyst yn troi lan a mynd, fi wedi rhoi mas flyers. I love it. Ond, dych chi'n cytuno fo fi, achos dwi'n kind of teimlo fel, wrach nhw'n hwyr, wrach, ar nhw'n cymryd y pus bach, ond dwi'n teimlo fel, ac nhw dal gweithio rei galed, o. O'n i'n meddwl oedd e'n really funny pan oedd hi wedi troi lan ar ôl diwrnod y bod ar tren gyda megaffon yn gweiddi'r pobl, a ath hi, troeddi at Nel fi'n credu, a mynd, be, yw Amir wedi ffeindio mas? Ie, oedd ar tren, gyda megaffon, gyda cameras yn dilyn ti fewn, un yw. Ond, yn siarad am Amir ddo, ar nhw gadael nhw yn mynd off lightly sy'n ni'n dweud. Wel, ar hynna surpreisio fi, ar hynna surpreisio chi, so ni'n expectio nhw'n cael bolwc i ni, fod yn honest. Oedd e'n dead chill. I mean, to be honest, though, eto, ma' na canlyniadau. A fi'n meddwl, falle mae fe bach o, ma' na trust fyna, yr episode cyn, mae hi really wedi bod yn, pull away ti.
lle mae rai o nhw, I mean, what have they done all season? Just sort of, mae un o nhw, all she's done is knack a pint. I mean, really. Impressive, though. 6 seconds. Yeah, well, incredible. Yeah, mae fe'n impressive. Actually, yeah. Mae Nel yn fel, dwi'n teimlo fel bod Nel yn gymaint o fel dark horse. Achos mae fel sweet and innocent, mae oed yn gwenu. A wedyn mae'n gallu necio peint fel neb arall. Dwi'n fel, okay. Mae hefyd, dwi ddim fel yn ffyddlon i neb, ddo. Achos fel wneud i siarad gyda Angharad yn mynd, ti di kiso, hwnna'n gret. Wneud i siarad â rhywun arall yn mynd, mae di bod yn kiso dy bod. Exactly, yeah. She's got no loyalty. Ond impressive pint necking. Ond, so obviously, oedd y Mir yn quite chill, whereas y pawb arall, o'n nhw'n bach yn fel fuming. Os ydych chi'n situation nhw, ydych chi'n flin fyd, neu ydych chi'n bach fel y Mir yn fel? I mean, listen, oedd Tam gyda ear stretcher hi mewn twist am dan holl peth, and I'm just, you know what, let him live. Yeah. Be mae chi? Sy'n ni wedi bod yn grac. Yeah. Yeah. Fi credu sy'n ni wedi bod dybyca chi fel mae Tam. Mae Tam fel fyna i genuinely gweithio. Yeah. Yeah. Fi credu sy'n ni fel na, fi'n eitha competitive in general. So fi credu sy'n ni wedi ffeindio mas bod nhw wedi bod jyst yn cael diwrnod yn mynd o gwmpas a stwff fel nes, sy'n ni wedi bod yn grac. Na, achos i fod yn deg, maen nhw gyd wedi bod yn y bar trwy dydd, a maen nhw wedi just bod yn fel cael hwyl ysbryd. Mae bach yn annoying. Ti'n beth fi'n really offi amdan Tam, ddo, yw y ffordd mae'n actually ymddeheirio i Angharad wedyn am mynd yn grac. Mae'n cymryd lot o dweud, ti'n beth? Ie, ti'n beth, rai fi ddweud, hefo Tam, mae fel, even though mae fel hard exterior, mae'n gwybod yn iawn weithiau pryd i fel, mae gen i digon o'r parch a bethau, a fel i gallu just bod fel, dwi'n sori am hynny, a de bethau. A actually, mae gen i hi ots amdano holl peth. Mae hi eisiau gwneud job da, so really, dylse Tam ennill ar y sail yna. Yeah, sy'n ni'n joio gweld i'n ennill. Achos mae'n really enjoy. Mae hi'n heiddi fe, she's a bit of a tryhard, but... Yn union. Mae fe'n £5,000. Exactly, mae'n £5,000 ar jobs yma. Reit, so, to be fair, ar i gyd o'r srechen ar y tren ac bod ar y traeth, ar efo actually gweithio yn diwedd, o'r achos oedd y bach yn ddistaw yn y cychwyn, ond ar efo cychwyn pigo fyny, so, da chi'n surprised? Na, ti'n beth, fel oedd ai fi'n gweud, nath e gweithio, ond wedi mynd o gwmpas a dath pobl erbyn y diwedd, mind you, oedd y boi creepy na o Birmingham. O'n i just yn mynd i dod o fo fyny, reit, achos y ffact bod fo di dod nôl, ond i fi mae fel, fod fel y star o Pennod yma. Achos, even though fel, fair enough, fel ti'n flirt, oedd y bach yn scary. Y ffordd oedd e fel ma. Oedd e'n terrifying, man. Oedd eye contact more intense. Bach yn scary, actually. Fi'n surprised oedd llyged e ddim ar agor yn ystod y kiss. Yn union? Pan nath nhw troi'r shot fyna, oedd llyged e ddim ar agor, o'n i'n impressed. Ac fel rydyn ni fi chwerthu, pryd ar Angharad ddeud, pryd ar fo ddeud i Angharad, a fo ddeud, dwi yn ganol Lloegr, ac ar hi ddeud, yn lle Llundain. Mae Angharad mewn bywyd hi ei hun, a dwi'n caru fo. Mae'r boi yna'n gymaint o hypocrite fyd, achos mae e'n cymryd y mic mas o Angharad am deiryddiaeth hi. Mae e'n gweud, where are you from? Oh, I'm from Swansea. Mae'n mynd, close. Birmingham. Yn union. At all. Peace in the pod. It's a different country. A wedyn, basically wedyn, da ni'n gweld bod, Angharad wedi bod yn Angharad, merch bach prysferth, yn, wel, o'n i'n mynd i ddweud cysanu, neu dyle fi just llocho tafod hi lawr, gwrdd o'r boi ma. Fel, a lot o'r adegau, dwi fel, ydy'n licio fo, neu ydy'n just eisiau fel bach mwy o income yn y bar, ond dwi fel, ti'n be bynnag di reason, dwi fully up for it, dwi fel, go on Angharad, do what you need to. Mae'n gael y bobl i prynu drinks, mae'n gael y bobl i aros yna, ac ond bechod dros fo, Brandon bach, oedd o'n fel third wheel bach, a pryd oedd o fel hefo nhw, oedd o just gymaint o third wheel. Da chi'n tyfod dros fo bach, chos mae'n clearly fel, mae gen i fel rhywbeth bach at Angharad. Hwnna oedd fi trwy uni i gyd. Really? Fi oedd Brandon jyst yn watch o pobl arall yn snogo, mynd, na diwedd noson fi, de. Be ti'n meddwl sy'n mynd on fan e? Ti'n meddwl mae'n rhywbeth yn mynd fel blossomio rhwng y ddau? I don't know, fi I mean, clearly the standards are quite low, so... Oh my god. Gasly, dwi'n teimlo fel bod Brandon yn really licio Angharad. Ti'n meddwl bod Angharad yn meddwl rhywun peth? Ti'n meddwl bod y sparks yna? Fi'n meddwl, fi'n credu, as soon as wnaethon nhw fel cwrdd ei gilydd, roed o'r dechrau, wnaethon nhw just kind of bondo. Ond y bach o flirt? A mae'n teimlo fel mae yna just i hi nawr. Ti clearly ddim. Beggars, maen nhw methu bod yn choosers. So, whatever. Clearly, mae yna rhywbeth, mae yna bach o tensiwn rywiol rhwng y ddau nhw. We'll see. We'll see. Wel, gai ofyn ti hynny. Allan o gyd o'r bechgyn o'r cast, pwy bys ti'n mynd am? Neb. Actually, Amia, probably. Oh, actually. So Amir yn tynnu pwysig e chwaith o,
Isten cornel y bar yn sgriblo notes. Ti'n gwybod beth sy'n doniol? Mae bob un pennod dwi wedi siarad i bobl am hyn, mae pawb yn dod fyny Emir just yn y bar, just yn sgwennu mal y cach. Campaign, sac Emir. Yn union. Reit, so gawn ni symud ymlaen i'r sac. So ar y funud, it's everyone for themselves ar y funud. Mae pawb just yn lloch o enwau, mae pawb really just isio'r 5k ma. So basically, di Rodri a Shay ddim yn hapus gyda Angharad achos o flirtio, a dwi'n teimlo fel bod hwn yn patrwm i Angharad bechod dros ddirst. Mae pawb oed yn wyll ar ei. Dych chi'n fel wyll ar ei os? Dych chi'n position nhw? Oedd e bach yn obsessed, though, Roger gyda Cysani. Oedd e'n mynd eto a eto a eto. Mae fe just methu gadael peth bod. Ie, a ddim yn surprise i fi bod e wedi mynd off yn yr episod hyn, achos nath e gwario mwy o fro amser just yn grac yn y cornel. Just sort of iste na yn grac yn siglo penna'r pobl, a wedyn cael chat y pwyslan yn erbyn y bar. So oedd e ddim yn surprised o fe ath e. Ie, dwi'n teimlo fel dwi'n rili mwynhau e fel cymeriad, ond dwi'n teimlo fel, ond e fel just switch yn egni fel Fi'n mynd i miss y quotes, e? Ie, dwi'n meddwl... Achos oedd quotes really sweet, pethau fel fi'n really hoffi glas. Ie. Pan wedodd e, fi'n edrych mlaen am heno, achos fi'n hoffi chwaraeon. Ie. What a sweetheart. Dych chi'n drist i gweld gos i fynd, neu be? Oedd e di stryglo i ddod fyny gyda tair gair, bys e fe di stryglo yn y tair episod nesaf. So yeah, no, not really. Oedd e ddim yn surprise fi bod e. Nath e gwario lot o'r episodes just yn grac yn y cornel. Oedd e wedi synnu fi fel yna. Ond o'n i yn meddwl oedd reaction Nel yn ffynnu pan nath Amir esbonio exactly pan bod e'n mynd, ti wedi bod yn grac, ti wedi bod yn chat o'r bar, ond nath Nel mynd, what? Pa mae e'n mynd? He's just said. So ar ôl y sacw wam, so mae Amir yn mynd yn nhw am bach o plate smashing, ond mae'n bach o twist. So maen nhw'n obviously gael i gofyn yn cwestiynau a maen nhw'n gorfod rhoi enwau i'n gilydd ar y plater. So y cwestiwn gyntaf ydy pwy ydy'r biggest game player? Ac ar y Shay dewis Tam. Pam ti'n meddwl ar ymwyl dewis Tam? Mae Shay mor bitter am y thing, cocktails ma. Ie, mae dal yn mynd on yn di. Mae atgoffa pob un bod wedi helpu. A mae fel, just to let you know, I want everybody to remember I helped. Mae'n really weird. Oh, well, mae Shay, mae fe just yn bitter. A i bod yn onest, fi'n meddwl yr unig ffordd bys fe actually yn gollwng o holl peth yw, os mae rhywun yn dod y plat, smash fe dros penna, a fe fe'n colli cofe. I mean, that's the only way he's going to let it go. Ond fel dwi'n teimlo fel mae'n kind of anghofio bod fel, eto, mae'n cystadleuad. Dwi'n teimlo fel bod lot yn nhw'n poeni gormod am be mae pawb arall yn neud. Just poeni am dy hun, mae'n 5 bloody grand ar y grabs yma. Unrhyw bryd mae Shay'n cael cyfle i atgoffa pobl bod e wedi helpu unwaith, mae'n cymryd e. Yn union. Ac y cwestiwn nesaf ydy, pwy sy'n neud y lleia o gwaith? A mae Angharad yn dewis Shay. Ti'n meddwl bod hynny'n gwir? Mae Shay'n treial. Mae Dagi tiod fel ffyrdd bach ffynnu ei hun. Mae definitely treial. Sy'n ni falle wedi mynd lawr rŵt rwy'n fel Nel, falle. Be mae Nel yn neud? Really? Ie, fel mae'n positif a positif yna. So i mor hands-on ar rai. Rowch y siampl. Rowch i fi un siampl o rhywbeth mae Nel di wneud yn y last 3 episodes. Next point. Actually, ti'n be? Mae'n edigon gwir. Achos o'n i'n yn pen fi o'n i fel, o'na, sy'n ni di dewis Angharad, obviously, dwi'n gwybod Angharad oedd yn gorau ateb. Ond na, achos, even though mae'n gael lot o hwyl, mae'n dal yn neud y gwaith. Ond ie, dwi'n teimlo fel, di Nel ddim yn slacio, dim yn cymryd y piss, ond eto, dim yn neud lot. Ie, mae just yna. Ie. Oh, sorry Nel, dwi'n teimlo'n drwg ond. Ie, dim yn fel standi allan i fod fel neu loads o gwaith. So yeah, digon teg actually. So mae'n 2 cwestiwn ar ôl, ac un o'n nhw ydy pwy sy'n yma am wyliau y fwyaf. Ac mae Tam, not surprisingly, yn dewis Brandon. I mean, dwi'n cytuno fe hynny, a dych chi'n cytuno? O'n i'n gweiddi Brandon. Ie. A mae e'n gwybod na fyd. Mae e'n gwybod bod yna, jyst am gwyliau, a mae e'n mynd, fair play. Ie, dwi'n lyfio sef bod fel, di Brandon ddim yn fel ofyn, jyst bod fel, fel, at the end of the day, fel, mae ar teledu, mae'n gael hwyl, mae'n gael bach o holiday romance, a mae'n jyst yn hapus efo ni. E'n favourite fe nawr, jyst am y reswm. Mae'n jyst na, mae'n gweud, chwarae teg, a mae'r plat i gael ei smasho, a ni takes it. So, y cwestiwn ola ydy, pwy bysau yn ei wneud rhywbeth am y 5k na, a mae Nel yn dewis Angharad. So, dwi'n teimlo fel bod y cwestiynau yma mwyn achosi bach o drama. Dyn dyma Nel, fel, mae'n trio rwy'n galed i bod fel bach o miscongeniality. Fel, mae'n deud i Angharad fel, dwi'n deud ti achos ti mor fel, ti'n neud hyn a ti'n neud llall, ti mor lyflu, ti'n pryfro. Fel, na Nel, just ateb y cwestiwn am beidio. Dych chi'n cytuno? Fi'n gwybod exactly. Ie, ti'n gwybod beth dwi'n feddwl? Ie. Fel, dwi just yn teimlo fel bod i fel, yn trio Mae hi angen bach o asgwrn Kevin. Ie.
Wel, mae'n dewis angharad, so ydych chi'n meddwl ddim iawn yn dewis angharad? Ie, fi credu sei, fel, ie, mae'n chwarae'r gêm yn dda. Sei siwr yn neud unrhyw beth am £5,000. Ond oedd delivery Nel yn ffyn, oedd e. Just allan o Curios TV, pwy ydych chi'n actually fel glwtiam? O, fi credu, joy yn ei weld Tam yn ennill, achos fi credu mae'n heiddi ge. Mae'n gweithio galed, a fel wedys i, fi'n falch bod hi'n gallu ymddeirio i bobl, mae hwnna'n really nice, ystod ffwl yna, mae'n treul yn galed, so ie, sy'n ni'n joio gweld hi'n ennill. Oce, be am ti? Ie, fi'n cytuno, fi'n meddwl, os mae fe'n mynd ar sail, pwy sy'n neud y mwy o'r ymdrech, a pwy sy'n gweithio'n galed, then Tam, really, mae hi yn heiddi fe. Ond, fair play. Na i just mention o, cofiwch, nath Shea helpu gyda'r cocktail challenge. O, Shea, give it a rest. Mae'n text o fi nawr i gweud, cofiwch atgoffa nhw bod fi wedi helpu gyda'r cocktail challenge. Ie, will do. Reit, so, da ni wedi dod i diwedd y penod yma, ac mae'r teaser at y penod nesaf yn edrych mor bloody juicy. Gawn ni gael look. Tro nesa ar Bar Hansh. Mae reps yn joio noson bant o'r gwaith. Mae yna ddigwyddiad arall i drefnu. Chwedle a legends. Mae'r gysylltiaeth rhwng Shea ac Angharad yn dechrau poethi. Ddim yn gallu treat fi fel bench. A bydd rhywun arall yn cael y sac. Waw, oce, so newi gweld y teaser, a mae pawb yn bloody cusanu. Dwi'n mynd surprised bod Angharad yn neud, ond mae Brandon yn joinio i. Be ddewch chi'n meddwl am hynny? Mae rai bod rhywbeth o healthy competition yn ymlaen ar rhywbeth. Mae'n edrych, mae'n very good teaser fyna. Ie, ti'n meddwl cystadleuaethio, neu ti'n meddwl maen nhw just fel chwil ar y noson arall a gyda'n mynd ar weld hwn? Mae definitely rhywbeth mynd ymlaen dyn nhw. Ie. Falle bod e jyst mynd i, creu lot o tension yn y tîm. Y thema y parti nesaf ydy chwedlau a legends. Pwy bysach chi'n dresio fyny fel? Legends Cymraeg. Alun Wyn Jones. Gareth Bale. Sy'n ni'n mynd lawr y sporting route. Be am chi? Plus, fi'n gwisgo ti edrych bod eitha sporty anyway. Ie, sy'n ni'n dweud. Ti'n gwybod y lesbian swingers, o'n nhw'n byw yn Llangollen, the ladies of Llangollen. The OG lesbians. Dwi actually ddim, sti. Ti'n meddwl, dwi'n surprised dwi am clywed am y chwedl neu legend yn y blaen. Wel, maen nhw ddim yn dysgu'r hanes yna yn ysgol. Ie, imagine o iawn. Imagine efo athrawes ti, jyst fel, reit, heddiw bobl, da ni'n mynd i dysgu am y swingers lesbian yn Llangollen. Dwi'n really fucking offended bod dim ond chi wedi dweud, sa'ch chi'n dresio fyny fel fi? O'n i, oedd hwnna'r top yn list i, ond o'n i ddim yn siŵr os dwi'n mynd i cymryd e, oce? Hwna ti o'r ateb, obviously. Wel, dwi wedi cael lot o bobl yn deud i fi bod dwi'n actually cymryd o reit dda. Oce. Sorry. Na, ond ti'n bod beth, sy'n ni'n dresio fyny fel Sally Mally, dwi'n meddwl. Mwna'n good. Ie, Sally Mally. Sy'n ni fyna gyda ti fel Jack a Jook, te? Ie, Sally Mally, Jack a Jook a prif bach tew. Na, gei di fod yn prif bach slim. Good. Yeah, give it back of a change. Barbara Slim. Okay. Dwi jyst eisiau dweud, diolch gymaint am joinio fi heddiw. Dwi wedi cael gymaint o amser da. Dwi'n caru chi, dwi'n caru'r cyfres, a dwi'n caru'r bywyd. Da chi di mwynhau? Mwynhau mas draw. Mae wedi bod yn really nice. Mae hwn yn ffein. Mae hwn yn gret. Mae o'n di. Mae wedi bod yn sick, diolch i ti. Ti di... No worries, love. Ac am y tro ola, Yamas. Yamas. Diolch, a diolch i chi.